Al igual que ocurre en estas fechas cuando se acerca el frío, todos recordamos lo acogedor que resulta estar cerca de las llamas de un hogar. Sí, calentando esa leña todos juntos, ¡qué momento más romántico! Pero ¿nos hemos preguntado por qué es necesario un hogar con chimenea? Sí, de primeras parece que es necesaria la chimenea para que salga el humo, pero también se está escapando parte del aire caliente. ¿Y os habéis preguntado también por qué a veces el humo, en vez de salir por la chimenea, entra en la estancia donde estamos y nos deja impregnados de ese olor a humo y ese picor en los ojos? ¿Y por qué no solamente empleamos madera o solo empleamos piñas? Bueno, si queréis saber esto y algún secretillo más, quedaros a ver el vídeo. Y es que sin ánimo de ponerlos teóricos,